المذلة. اللهم انتقم منهم، اللهم انتقم منهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. Beci afsusor hotá, Hozorot Moulana Abdullah bin Khalil sábore ze kán niki ikhtitaf goijjé, yián fura Rohingya koumor uore, fura Rohingya koumor uore hamla, izzotor uore hamla, fura Rohingya alem ulamar uore hamla. Añí beci sokto alfazor mazé tandid gorir, mozammat gorir. E somosto fiate dalla, fiate bagiya, dinor ducmon, Islamor ducmon, wotonor ducmon, ze tará niki decór alem ulama ókkolore ikhtitaf gore, ze tará decór alem ulama ókkolor izzot loine kéladula gore, ze tará wotonor mosir loiyóne nizor feçore, nizor feçore falibálla buli wotonor mosir loi kéladula gore. Añí manúic inor berudde fura koumore ekkattá óiyene tíaibálla, tíaiyóne fura koum ettefak odde ettehador feletformot ai, e zalem ókkol, e cóitan ókkol, e khonnas allazi ókkol inore tará zendilla sázar mustahek endilla sáza dibálla beggúnore toiyar óibálla buli, toiyari loibálla buli añí tamam Rohingya koumore dawot dir. Allah subhanahu wa taala Rohingya koumore e zalem ókkol, e fitnabaz ókkol, e khonnasullazi ókkol, e cóitanor alakar ókkol, e Borma hukumotor alakar ókkol, Borma hukumotor dalalor tabbe ól, e manúic inottu Rohingya koumore cutkara dibálla buli añí Allar dorbaror mazé dua gorir. Allah subhanahu wa taala zene Rohingya koumore e cóitan ókkolor cóitanittu hefazot gore. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.